Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timorense realiza formasaun no sosializasaun ba juventude hamutuk 3000, ne'ebé sei halo enkontru ho Papa Francisco iha Sentru Konvensaun Dili. Atividade formasaun no sosializasaun husi ekipa konjunta ne'ebé hamahan an iha Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timorense ne'e realiza iha Salaun Kámara Arkidioseze Dili iha sesta-feira ne'e, hodi prepara ba enkontru entre juventude timorense ho Papa Francisco ne'ebé sei hala'o iha Sentru Konvensaun Dili iha loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Prezidente Ezekutivu CNCJTL no koordenadór ba Sorumutu Santu Padre ho foin-sa'e sira iha CCD, Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira hateten, tema jerál ba simu Papa Francisco nian maka "Que a vossa fé seja a vossa cultura". Nune'e komisaun elabora ba tópiku tolu ne'ebé daudaun ne'e hala'o, maka Primadu São Pedro ba nia susesór, biografia ba ensinamentu Papa Francisco nian, no mós kulturasaun fiar evanjélika iha kultura Timor-Leste. Ita bazeia nafatin ba tema. Tema ne'e mak ita hotu hatene tiha ona, tema hodi simu Papa nian, no vizita pastorál Papa nian ne'e mak dehan "Que a vossa fé seja a vossa cultura". Ho nune'e, komisaun forma ona seksaun formasaun nian atu haree de'it ba kestaun ida-ne'e. Atu elabora ba matéria tema ida-ne'e mak ita fahe ba tópiku tolu, ne'ebé ohin ita hala'o tiha ona, hanesan hala'o dala rua tiha ona. Ne'e mak sei ko'alia kona-ba Primadu São Pedro no nia susesór, ne'e mak hosi Señór Doutór Fivo Freitas. Depois, biografia no ensinamentu Papa Francisco ninian, no ensíklika no ezortasaun ninian, Madre Julia Fernandes mak sei partilla matéria ida-ne'e. Depois, Padre João Guterres, nia sei ko'alia kona-ba inkulturasaun fiar evanjélika iha kultura Timor-Leste. Ne'e iha formasaun sira-ne'e hotu ita objetivu ida oinsá ita-nia kolega joven sira-ne'e hotu bele prepara sira-nia an, pelumenus antes Papa to'o mai ne'e, sira mós hatene ona para bele hanesan komprende no ita hanesan buat referénsia ida ba sira-ninia moris. Aleinde ne'e, komisaun mós envia ona karta fíziku ba kada parókia, eskola públiku no eskola katólika sira, grupu kategoria sira iha kada eskola, movimentu katóliku sira, inklui mós Federasaun Desportiva nian, hodi prepara joven sira hodi tuir formasaun refere. Komisaun mós iha rekizitu balun, hanesan haree husi sidade, husi 16 to'o 35, hatama eleitorál ho foto, husi rekizitu ne'e atu halo ba ID card para uza ba asesu enkontru ho Papa iha CCD. Tuir planu ne'ebé iha, iha juventude 3000 mak sei hetan orientasaun husi Uma Kreda no governu, hodi halo enkontru ho Amu Papa iha Sentru Konvensaun Dili. Entretantu, joven sira-ne'e tenke bá sedu ona iha CCD, molok tuku 7 dadeer realiza enkontru ho Amu Papa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.